Já, góða kvöldið, góður áhorfendur og velkomin í auðlindakistuna. Þátt sem við ætlum að fjalla atvinnuvegi og fyrirtæki sem að er að nýta íslenska náttúruauðlindir til mismunandi atvinnu starfsemi. Ég byrja nú oft á svona einhverju pólitísku innslagi og það hefur ekki athygli mína núna í vikunni, svo gagnrýni sem að hefur komið fram frá ráðherrum ríkisstjórnarinnar á orkumálastofnun og orkumálastjóra fyrir það að orkustofnun skuli vera að gefa út rannsóknarleyfi og slík undirbúningsleyfi til þeirra fyrirtækja sem að vilja skoða áhuga að verða virkjanakosti. Það er ekki orkustofnun að kenna að ramma áætlun sem er til meðferðar á Alþingi skuli vera þar enn í þeirri ómögulegu tillögu sem að liggur fyrir þinginu. Það er stjórnarflokkunum. Það eru stjórnarflokkarnir sem að eiga allan heiður að því. Orkustofnun vinnur bara eftir þeim lögum sem eru í gildi. En nú ber svo við að ráðherrar eins og umhverfisráðherra Svandís Svavarsdóttir og Steingrímur J. Sigfússon, efnahags- og viðskiptaráðherra, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, gagnrýna orkustofnun og segja að orkustofnun eigi að taka tillit til þeirra tillagna sem liggja fyrir þinginu. Þetta er óafgreitt mál, það þarf að bera þetta mál upp á þingi aftur í haust og þessi gagnrýni er ómakleg. Það er ekki hægt að segja stofnunum að vinna ekki eftir lögum. Að það er ekki hægt að segja stofnunum að fara að vinna eftir þeim hugmyndum sem að einhverjir á Alþingi, ríkisstjórn eða aðrir hafa að breyta gildandi lögum. Orkustofnun verður auðvitað að vinna málin í þeim ferli sem að þau eru og það er mikilvægt að þessi rannsóknarvinna sem að Orkustofnun er að heimila geti haldið áfram hver svo sem niðurstaðan verður. Það að gefa rannsóknarleyfi á mögulegum virkjanakostum þýðir engan veginn að þar með sér komin ákvörðun að virkja. Þetta er undirbúningsferli sem að tekur langan tíma og það er nauðsynlegt að þessi vinna geti þó haldið áfram þó að þessi ríkisstjórn kjósi að halda þessum málum í algjöru frosti. Það er sennilega ekkert mikilagara fyrir Íslands þjóðabú í dag heldur en að við tökum ákvarðanir næstu skrefi virkjanamálum. Og það er tillögur sem að byrtast okkur í ramma áætlun umhverfisráðherra og iðnaðarráðherra er engan megin fullnægjandi þeim efnum og sú gagnrýni hefur komið fram víðsvegar í samfélaginu, ekki bara frá okkur í stjórnarandstöðun og þingi, heldur ekki síður frá öðrum sérfræðingum á þessu sviði virkjanafyrirtækjum og öðrum sem hafa þessi mál verið að tjá sig. En hvað það? Í þessum þætti þá ætla ég að fjalla fyrirtæki eða starfsemi sem að er að nýta íslenska náttúru auðlindir með dálítið sérstökum hætti. Viðmælandi minni í þættinum verður Sindri Sindrason, stjórnarformaður Carbon Recycling International. Og það er mjög fróðlegt og áhugavert að heyra hvað þeir eru að gera. Velkomin Sindri. Takk fyrir. Og mér langar til að byrja þig að segja okkur kannski aðeins frá hvernig þetta fór á stað og hvað þið eruð að gera. Já, takk fyrir að fá að koma hérna í þáttinn til þín. Carbon Recycling er stofnað 2006 og það komað nokkrir Íslendingar og Bandaríkjamenn sem að settu saman þetta fyrirtæki þá hugmyndafræði að framleiða metanól úr mengum útblæstri iðjuvera og síðan að með að hvarfa það með vetni að búa til metanól og menn sáu fyrir sér svo sem allskyns iðnaðar framleiðslu sem að þetta er mismunandi mikið koltvísýringur eftir því hver þú berð niður en menn svona byrjuðu nú fljótt að halla sér að sko útblæstir frá hérna jarðvarmaveitum og settu svo niður hérna pilot vesmiði sem var búin til 2007 þar sem að menn útferðu hugmyndina og náðu að framleiða á litlu labbi sem við erum með upp á Höfðabakka þar sem að menn náðu að framleiða metanól úr vetni og koltvísýringi og eftir að hafa orðið ágengt með þessa
þessa pilotversmiði þá fórum við í að hanna fulla iðnaðar stærð af framleiðslu og við fengum síðan í samstarfi við Hitaveitu Suðurnesja þar sem að við fengum aðstöðu inn á þeirra lóð og byggðum upp verksmiði sem hönnuð fyrir 5 miljón lítra metanólframleiðslu og hún fór semst í gang núna 2011. Hugmyndin í sjálfu sér að framleiða metanól úr vetni og koltvísýringi er ekki nýja nálinni sem hugmynd en þetta er fyrsta verksmiðja sinnar tegundar í heiminum og auðvitað mikið notað af metanóli í heiminum en það er unnið með mjög svona grófum og mengandi hætti þá annarkort úr jarðgösum eða kolum og mikil mengun sem því fylgir. Þannig að þessi versmiði er einstæð í heiminum og fyrsta sinna tegundar þar sem menn er að framlega það sem við segjum renewable eða endurnýjanlegt metanól þar sem við erum að nota eingöngu endurnýjanlega orkugjafa í þetta. Já. Eru þið raun að taka mengun frá þessum virkjunum í þessu tilfelli? Í þessu tilfelli þá er það þannig að við erum að taka sko útblástur frá holunum sem að er kannski meiri 95% koltvísýringur og það er tekið, það þarf að hreinsa það. Við tökum síðan rafmagn frá sömu virkjun og búum til vetni úr semst, með rafgreiningu og síðan efnahvörfum við þetta í verksmiðunni sjálfri sem að er hönnuð og unnin af séri sem er reyndar styttingin okkar á nafni fyrirtækisins og það er sem sagt sú tækni er öll unnin af okkur og er komin í gang. Hugmyndin á bakveit er síðan að nýta metanól sem orkugjafa fyrir og eldsneiti fyrir bíla og það er í sjálfsög ekkit nýtt að nota metanól sem orkugjafa fyrir bíla, það eru heilu kapastursliðin sem að hafa kyrt á þessu árum saman eins og í Bandaríkjunum. Já. Það voru gerða stórar tilraunir í Bandaríkjunum kringum 1980 þar sem voru nokkrar miljónir bíla í Kaliforníu notaðar á þessu. En í rauninni hafa flestar þessar svona stærri notkunar hugmyndir hafa yfirleitt fallið á þeim tíma einfallega vegna þess að það er stóðust kannski ekki samanburð einfallega í verðum við bensín en meðan það var ódýrara. Mhm. Og hérna, það var svo aftur sú hugmynd sem að þarna komst á koppin var það náttúrulega að það hafa auðvitað breyst aðstæður líka hvernig menn líta á mengun að geta tekið mengunin og nýttana með þessum hætti að það er auðvitað nýtt að nálinni. Mm-hmm. Þetta er áhugaverð, það er auðvitað mikið rætt um það að svona framtíðar orkugjafa á alþingi var lög fram skýrsla á síðasta þingi um orku skipt áætlun framtíðar orkustefnu okkar og þar var heilmikið rætt um svona framtíðar orkugjafa fyrir okkar flutningasvið kannski fyrst og fremst skipakost og bíla. Það var ekki mikið talað um metanól í þeirri umræðu. Ég tók þátt í þeirri umræðu, það var meira rætt um metangasið sem að er rætt að kaupa orðið og margir keyra orðið á. Rafmagn, það væri eitthvað sem að augljóslega væri fyrir okkur til að horfa til. Vetni hefur verið nefnt í þessum samhengi líka. Hvernig sjáuð þið þetta, svona sem hver er munurinn og hver er staðan í þessum málum ef við horfum nýtt á það? Já, ég held að svo sem allir þessir orkugjafar eiga sjálfsagt eftir að verða nýttir. En það eru þetta veruleg vandkvæði varðandi bæði rafmagn og vetni sem að tengjast einfaldlega utanumhaldi og geymslu fyrir þetta. Það er langt í land að þau geymslu vandamál verði leyst. Kosturum við þetta við metanól er þetta bara í fljótandi formi og þú getur notað þetta sem íblöndun með bensíni en þú getur jafnframt farið alveg upp í 100% metanól. Þú ert með slíkar vélar sem eru hannaðar bara fyrir metanól, mm-hmm. Það til. Og þú ert með flexfjúlvélar sem eru náttúrulega orðna mjög algengar, þar getur við verið með blöndu allt upp í 85% af etanóli eða metanóli sem er í sjálfu sér mjög eðlislíkir orkugjafar, hvort tvekja alkohól, lítil munur á þeim og í reynd á alla enda og kanta mjög svipað sem eldsneiti. Þannig að ég tel að náttúrulega kosturum við það að geta nýtt dreifikerfi og infrastruktúr sem er til
staðar. Það hlýtur að verða, vera sko setja fljótandi formið í tölvöld miklu betri stöðu heldur en alla aðra orkugjafa sem við erum að tala um. En, að það hafi forskot umfram að þessa aðra valmöguleika já, að þessu leiti. Já, hvað þetta varðar. Já, er hérna, er flutningur á þessu hættulegri heldur en á elsneiti? Er, þarf einhver sérstaka varúður ástæðan ef við berum þetta sama til dæmis við bensín eða... Ég held að ég raunni ef eitthvað þá hann kannski flutningurinn sennilega sko minna vandamáli þessu því ef þú ert annað borð að tala slys þá er þetta, þá er menguna völdum metanól sem færi út í náttúruna í raunni engin þetta er, það hverfur á styttri tíma og myndi skapar ekki sömu vandamál hvað varða mengun ef við slíkar aðstæður Já, já, þannig að þetta gufar bara miklu fyrir upp og eða brotna niður Já, já. Hafa verið gerðar einhverja tilraunir hérna heima með íslenskum olíufélögum eða erlendis. Já, já, það þannig eins og við nefndi sko að bensínstaðallinn sem hér í gildi EN228 sem Evrópustaðall hann gerir ráð fyrir því að í bensínu geti verið 3% metanól. Það eru reglur Evrópusambandsins. Já, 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 þetta svona iðnaðarstaðall en já. Hann aðlaga og hann semst í notkun hér og allt Evrópusambandi sko. Já. Og það auðvitað annað, það líka sko í Evrópusambandinu þá nota menn svona booster sem sett í sem getur verið sko MTBE sem getur orðið alltaf 20 og yfir 20% af bensínmagninu. Mm-hmm. Til, við að búa til þennan booster þá nota menn þriðjung af metanóli. Þannig að metanóli nýtt mjög víða þá menn viti kannski ekki svo mikið það og af því sko. Og einhver fyrirtæki þá í Evrópu sem sagt fyrirtæki sem að selja elsneti fara hann að nota þetta Ég, þetta hefur verið nýtt, já, með þessum hætti í langan tíma en munurinn auðvitað á því metanóli sem við erum að tala um og selja er þá að það semst endur nýjanlega já, er renewable það eru náttúruvænt já, náttúruvænt hvað þetta verða sko, og hefur það forskot umfram aðra framleiðslu já, og það má segja sko að Evrópusambandi hefur sett reglur varðandi hérna renewable hérna eldsneiti og þeir hafa sett sér það markmið að 2020 verði 10% af öllu eldsneiti í Evrópusambandinu renewable, endurnýjanlegt og viðmiðin eru þannig að 2020 að þá muni það til þess að geta flokkastundir að vera endurnýjanlegur orkugjafi þá þarf mengunin af þessu að vera sem samsvarar 60% minna heldur en á norminu sem normið þá bara bensín Mun þetta hafa einhver áhrif á verð ef þetta komið í blundun á bensíni mun þetta hækka verð á bensíni eða lækka það eða menn gerir sjálfsög ekki ráð fyrir því að hafi mikil áhrif það að reikna með því að það minnst okkur allavega ekki hækki það sko. Það er þá frekar að það myndi lækka en í sjálfsög reikna menn með því að það verði það mikil í frambúði af öðrum að menn eru alltaf í samkeppni á sama markaði og það verði kannski svipuð verð klárlega verður minnst okkur að vera sambærilegt Við ætlum að taka hér stutt auglýsingarhlé og komum að vorum að spora ekki fara átt. Flugsafn Íslands á Akureyrarflugvelli aðeins spölkorn sunnan við flugstöðuna heillandi minnisverði meir en 70 ára flugsögu Íslendinga við ævintýralega erfiðar aðstæður og fullhugana sem uxu með hverri þraut og létu aldrei deigan síga leið og þeir gættu fyrsta öryggis þeirra tíma. Ógleymanlegt ungum sem öldnum flugsafn.is Mandarínu ís, sumar mjúkis frá kjöris. Holta kjúklinga brattvústpilsur hafa unnið til gullvelauna í fagkeppni meistarafélags kjötinæðamanna. Holta, grunnur að góðri máltíð. Þú þarft ekki að skola allan daginn til að viðhalda frískum andadrætti og verja tennurna. Kolgett munnskot. 12 tíma vörð gegn bakteríum og frískur andardráttur. Þú ert að horfa á auðlindakistuna. Viðmælandi minn Sindri Sindrason sem stjórnarformaður Carbon Recycling International og við erum að fjalla hér þeirra starfsemi. Aðeins Sindri í framhaldi af þessu, það hefur komið fram gagnrýni að metanól sé eitra, það sé mun hættulegra heldur en til dæmis bensín, gagnvart almenningi, jafnvel 3% blöndun,
geti verið hættuleg út frá lýðheilsu. Hverju svarar eru þessari gagnrýni? Já, ég held að það sé nú margbúð að færa öll þau vísindulegu rök sem þarf til þess að sína að þetta bara á ekki við rök að stíðast. Það eru þetta alveg rétt að metanól er baneitrað eða þú drekkur það. En þetta náttúrulega ekki drykkjavara sem eru með hérna, heldur þetta eldsneiti. Já. Og ég held að þú þurfir ekki að drekka mikið meira af bensíni heldur en metanóli til þess að verða lasin eða dauður. Sko. Já. Þannig að ég held að þetta sé sett, tekið algjörlega úr samhengi þegar menn er að reyna að finna þennan flöta málnu. Þetta er auðvitað hættulegt sem alkohól, en þetta, eins og ég segi, Þetta er ekki neysluvara. Þú getur nánast tekið hvað sem er og fundið út svoleiðis vandamál. Sko. Já, þannig að ég sjálfur sér er engin greinamunur á því að maður fer ekki á bensinstöðuna og dælir sér í glas sko, til að fara að drekka bensín og þetta er auðvitað, þið eru að fylgja öllum ströngustu, væntanlega vottuðu reglum í meðferð á þessu, þannig að þetta er ekki hlutur sem á að geta komist í almanna hendur. Nei, þessu verður að sjálfsögðu dreift sem blönduðu út í bensín, mismunandi styrkleikum eftir því hvað er, þannig að þetta verður ekki aðgengilegt almenningi í hreinni mynd. Nei, akkurat. Mér langar aðeins að spurja þið út í sko mögulega þjóðarslegan ávinning af því að fara að blanda þess út í bensín hér heima. Það er semst tæknilega mögulegt, það eru fordæmi það og þannig að það er ekki þröskuldur í þessu. Hvað megum við rekna með miða við svona þá bensínnotkun sem að er í landinu í dag að þetta geti sparað okkur til dæmis í gjaldeyri og þá kannski aðeins varðandi sko fjölda starfa og slíkt. Já, sko, ég held að notkun á bensíni sé kringum 200 miljónir lítra á ári. Þessi 3% viðmið sem við höfum lagt upp með byggjanum frekar á því að það er þessi staðall sem í raunni leifir það og allir bílar í landinu eiga að geta tekið þetta án þess að þurfa að gera nokkra einastu breytingar á bílunum. Mm-hmm. Það er þess vegna kannski þessi lágmarks viðmið sem við höfum talað 3%. Það er síðan í gangi flexbílar og flexfjúlbílar sem að geta tekið miklu hærri blöndur og við höfum gert bæði tilraunir á þessum sem 3% blöndum í samvinnu við bæði Olís og N1. Já. Við höfum síðan verið að gera sko, tilraunir með hærri blöndur á flexfjúlbílar og þetta hefur allt saman gengið mjög vel eftir. Þannig að við mögum reikna með því kannski að í framtíðinu muni bílaframleiðendur horfa meira til þessarar flex fuel vélaframleiðslu. Mér þykir það líklegt. Já. Ég held að það verði bara, og það þú séð það er að aukast verulegt frambúð af þeim vélum. Sko. Mm-hmm. Það er auðvitað þannig, það er líka kostur hvað það varðar að þú ert ekki bundin við, þú getur tekið sko blandað stundum og hreint bensín ef að það er ekki til þar sem er. Þannig að það er svona auðveldar margt í notkuninni þar. En ef við horfum bara á þessi 3% blöndu, þá get ég ímynda mér að við verum að tala 4-5 miljónir dollara sko bara innflutningsverðið á þessum 3% á ári. Sko. Sem það myndi spara okkur í gjaldeyri. Sem það myndi þá spara í gjaldeyri, já. En notkunin getur orðið miklu, miklu meiri. Já. Og eins og sé, það eru til vélar og þú getur mjög auðveldlega séð fyrir þeir að það geti gert út heyri, þú geti kert strætisagna Reykjavíkur á 100% metanóli eða þú vildir sko. Já, það eru til vélar sem er hreinlega ganga alveg á því til. Já. Og hérna og það tilfellið er að þú ert með hérna bara svona sem dæmi að það er tiltölulega lítil breyting sem þið þurfti að gera. Það voru strákar hérna í kvartmýluklúbnum sem að keyra bara á 100% metanóli frá okkur. Já, já. Og hérna og það gefur betra result segja þeir heldur en sérstakt svona racing fuel sem þeir voru að flytja í ráður og kostaði hálfa hendina sko. Já, já. Þannig að það er sko þetta er hreinni bruni. Já. Og með svoleiðis notkun þá er þeir geta keyrt fram og tilbaka sko aftur og aftur meðan að nota bensín þá þurfum við alltaf að stoppa milli af því að vélin hitnar svo mikið. Já, já. Þannig að þetta hefur marga góða kosti sem þetta koma sér mismunandi vel eftir hvar menn eru. Ég las í einhverjum gögnum frá ykkur að þið hyggir náttúrulega á stækkun í framtíðinu og frekari framleiðslu. Þetta er kannski eins og orðaðar áður hann svona pilot vestmiðja og ákveðin tilurina vestmiðja hjá ykkur. Ég svars engi, en eitt af því sem ég las í gögnum sem að ég fann að það eru hugmyndir um að framlega þetta úr sorpi og leysa þar með í raun kannski tvö vandamál. Myndur þú segja okkur aðeins frá því? Já, við höfum verið með í raunni samvinnu við hérna, sorpu
þar sem að menn hafa verið að hérna, leggja drög að versmiðu sem gæti þá notum við að hluta til svona gösunar aðferð. Það bara bruni á sorpi við mjög hátt hitastíð þar sem að í rauninni að þú gasar efnið sem hefur verið að brenna og þú tekur það síðan inn í þennan feril hjá okkur og þú getur unnið með því metanól úr þeim ferli og nýtt hann síðan með þessum hætti. Þá ertu með því, núna eftir slíka gösun, þá ertu bara með svolítið svona kola veist sem að í föstu formi eftir Já. Þetta. Þannig að þetta er raunin svo aðferð sem að menn er að nota til þess að hérna, sem sorpeyðingu, svona nútímalega sorpeyðingu í dag. En hún er sem sagt með því að fara í svona hátt hitastig í brunanum, þá mertu ekki að menga út frá þessu. Og þetta er sem sagt, við erum með þetta verkefni á tekniborðinu núna, önslu, það sem að við notum okkar aðferðir í sambland við, það eru ákveðnar aðferðir við þessa gösun sem eru til nú þegar. Mm-hmm. Og við erum að vinna að einu svona verkefni. Við erum með nokkur verkefni á borðinu, það er bæðis bein, svo aðferð sem við erum að gera núna, þá erum við að framleiða vetni með kannski tiltölulega dýr á tiltölulega dýran hátt. Eða tekur bara rafmagn á fullu verði og hérna og rafgreinir vatn og kemur með vetni, þá er það tiltölulega dýr aðferða til að búa til vetni. Mm-hmm. Og þannig að það eru aðrar aðferðir sem geta verið mjög heppilegar þar sem að þær eiga við og það er meðal annars þessi gösun sem að kemur þar að verki, en það reyndar líka mörg önnur tækifæri til það fullt af iðnaði sem er líka með kannski bara vetni sem bæprodukt og ekki með markað fyrir það. Já, þannig að það eru ýmsar aðstæður þar sem að þessi tækni sem við höfum má plugga henni inn og nýta í samstarfi við aðra. En hvað erum við að tala um þá praktískt? Erum við að tala um það að meiri hluti til dæmis af sorpi hér á höfuborgarsvæðinu, við horfum á það sem svæði og jafnvel stærra svæði? Og hvað erum við þá að tala um í framleiðslu? Já, við erum að tala um væntanlega að vestmiða sem væri þarna borðinu gæti verið alveg bilinu 60 til 100 miljónir lítra og hérna, já, við þyrftum nú reyndar töluvert drjúgt af því sorpi sem að hér er til staðar. Það er þetta mjög mismunandi sorp sem að mismunandi erfitt í vinnslu, sko. Já. Og hérna, en það er hægt að taka nánast hvað sem er, sko. En það er mismunandi dýrt kannski að vinna það. En hérna, og þetta er svona, er á teikniborðinu og er samstarfsverkefni með sorpu að fá botn í það mál og við gætum alveg séð það fyrir okkur að við gætum komið svona vestmiði í gang hér á kannski næstu 3 árum eða svo. Já, það er ekki lengra í það. Við erum undir á sama tíma að skoða önnur verkefni því við erum skoða líka verkefni með Landsvirkjun upp í kringum Kröflusvæðið. Já. Og en um leiðu förum að tala um náttúrulega þessar stærðir, þá erum við líka farnir að tala um útflutning á hérna metanólinu. Já, mér langar aðeins að spyrja það einnáður um við kæfum að því nú erum við að hluta til, eins og ég kom inn á þann með metangasinu að keyra á afurð úr ruslun okkar. Mundi þetta hafa áhrif á þá framleiðslu ef að við færum að taka sorpið og vinna úr því metanól með þessum hætti sem þú lýsir? Sko, ég held að hérna þú getur ekki fengið gas úr þessu öllu, sko, eins og í metangasið. Já. Þú gætir aftur móti unnið, getur notað nánast allt til þess að fara í þessa gösun og framleitt metanól. Já. Þannig að í sjálfsi getur þetta unnið saman. Mm-hmm. En hérna, og það þarf ekki að útrygga hvert annað nema þessi, þá var þið skortur á rusli, ég veit ekki hversu fljótt við lendum í því. Akkurat. En auðvitað, það er nú víða tilværi, ekki verið að byggja okkur að taka við rusli frá Kanada? Eða? Jú, en það er kannski ágætt í þessu tilfelli, það var, ef ég mann rétt þá heyrist mér á suðunir sem ens ég að tala að það þurfa að fara með því að loka þeirra sorpeyðingastöð, sem ég mann ekki hvað heitir. Mm-hmm. Að þá þurfum séu menn farnir að skoða möguleikana að flytja ruslið út. Já, já. Og hérna, þannig að það kostar töluvert mikið að losna við ruslið með þeim hætti. Alveg klálega. Og hérna, þannig að það getur nú verið, en það verður náttúrulega toppurinn ef maður getur tekið ruslið og keyrt síðan að því. Sko. Og þá erum við farin að flytja út í raun umhverfisvænt metanól. Já. Og hvað sægjur fyrir þér ef við bara svona sjáum einhverja framtíða mynd sem er í ykkar huga? Þessi framleiðsla mögulega orðin að veruleika, hvað erum við að tala um að er þið marg starfsfólk sem myndi vinna við
þeir eru hvað 20 í dag í fyrirtækina? Jú, það er náttúrulega það kannski þarf ekki óskaplega margarlega standa vaktina í sjálfri versmiðunni. Nei. Þó hún stækki þá fjölgar ekki svo mikið þetta það sjálfvirt náttúrulega margt í þessu já. En það eru þetta alls konar vinna í kringum þetta og transportið fram og tilbaka og geymslur á þannig að það ansi drúgt sem að hérna við vorum einhvern tímann að gera því skóna þetta væri svona við værum í sjálfur sér kannski ekki langt frá því að menn tækju álverin sem við erum að tala að þau verið náttúrulega verið svo bara miklu stærri fjárfestingar og hérna en það hlutfærslega væri kannski ekki færra í tengslum við svona sko. Við erum komnir eiginlega að lokum hérna en svona bara örstutt í lokin, hvað er í veginum? Er eitthvað í veginum? Hvernig stendur við gagnvart regluverki og öðru? Já, það sem eiginlega strandar á þessa stundina er það að hérna, eins og við segja, það er það samkvæmt staðli getum við verið með 3% metanóli í bensíni. En það er fleira í staðlinum, það er eitt af því sem að það er uppgufunar mörk bensíns þurfa að vera innan ákveðina marka. Mhm. Og þegar þú blandar alkohóli út í bensín þá hækka uppgufunarmörkin. Í Evrópu hafa menn gert sérstaka ráðstafanir af því að þar etanól sem er sko önnur alkoholtegund sem er notuð mikið í þessu að þar gerðu menn undanþágur á stöðlunum fyrir etanól. Það var nú reynda rétt á sínum tíma að hafa það fyrir metanól en það er að segja fyrir sko alkohól sem að myndi þá innibera öll alkoholin. En það var ekki þannig að við erum í raunin að breyta til það að vera að gera lagabreytingar og reglugerðarbreytingar til þess að aðlaga okkar stöðu hérna þessu og reynda þá í Evrópu því við erum auðvitað að horfa á útflutninga á þessu líka. Akkurat. Það er verið að vinna í þessu á mörkuðum í kring. Þetta er hlutur sem að munu ganga eftir því að eins og sagði kannski við að við erum með helmingi minni mengun. Af metanól bruna heldur en af etanólinu sem við erum kannski að keppa við. Það felst ekki reyndar í sjálfum brunanum heldur felst það í framleiðslu aðferðina því að við erum að nota mengun í okkar framleiðslu í geta upp koltvísýringin meðan að þeir eru að framleiða etanól með það eru í landbúnaðar framleiðsla og það mikið mengun í kringum sjálfa vinnsluna. Þannig að þegar upp er staðið þá erum við með helmingi minni mengun frá upphafi til enda ferils í metanól framleiðslu til bruna miða við það sem gerist í etanól framleiðslu til bruna. Heyrðu, ég þakka þér kærlega fyrir spjallið. Það búið að vera fróðlegt að heyra á þessu og ég óska ykkur alls hins besta í þessu. Það verður gaman að fylgjast með hvernig framvindur. Ég þakka ykkur fyrir að vera með okkur í þessum þætti og við sjáumst að viku liðinni. Takk.